Lason thot si kedamtang surihini ra kreser ke paningkan amahang ke thek COVID-19 akeso puthot akimi arjan mate variant nang kithur thu angthek ke klang thu COVID-19 akeso avur puthot India deralong pinangan state along angthek kelong thu alamthe health authorities ahin pen pangdak pon thu tanglo bangso kimi nang kache parjan akeso abang kachiun prapik lapen omicron sub variants lake KP.2 lapen JN.1.1 a variant abang non-amad Kerala, Maharashtra, Tamil Nadu, Karnataka, Gujarat state along pen nang klanglo. Kerala State Health Authority ahin pen ke pangdak pona tingki non-amad akimi COVID-19 akeso kelong aphai laki bang pharoi sira trokner ke brahini lason thotsi Mumbai long ani siang bong bang pharoi si la sohajok halapu Maharashtra state along sitami chirok tok pensi do thaklo la so penajok state adang pi along keso kelanga hem along do an sitami COVID-19 akeso kelong atuma phan ke padoji aphan sikdang asai deng ponlo lason thak si Southeast Asia adet angbong pen lason si Singapore lapen Hong Kong adet along sitami bangso COVID-19 akeso akimi kacheparjan pen kithur thu lapen keso phai nang ke bat bomajok Hong Kong a sarkar atum sitami keso kelong aphai laki en bomlo lason si Vietnam adeda long sitami sarkar atuma hin pen bangso keso pen kaching rai thek ja phan kachere mek abidi sore dengpon bomlo National Desk Report Karbing Long Live